Vbe ọ khin, Ebosẹ, Ebosẹ, vbe ọ khin? Iriọ ẹ, Ebosẹ, Ebosẹ, iriọ ẹ. Na sunu dẹ, I na wẹ ni he yọ. Wẹ mẹ o, ovbi ẹre wẹ ni zẹgẹ ya khuẹ, I do he yọ. Ebosẹ. Mu a rrie ẹre a he yọ. Ebosẹ, wa gọle mẹ ni ma marry you, eh? You need the best guy, I gave it to you. Eh? I gave it to you. What will you now? Eh, Ebosẹ. Did I not tell you? I tell you say, see the kind of person I be. If you want marry me, you have to manage me. So anything you see, you take it. Baby, I know. Baby, I know. Ebosẹ, yọ now, eh? Mu a rrie ẹre a va yọ. Iti mi wa ru wẹ mi na sẹ. Mu a rrie ẹre. Mu a rrie ẹre a va yọ. Ebosẹ, don't get me angry. Don't get me angry. Ebosẹ, I mu a rrie ẹre. Ebosẹ, I mu a rrie ẹre. You just say no. Jẹ́ kí n yẹ jí. Ebosẹ, I mu a rrie ẹre. Ebosẹ. Akpọnmwẹ, uwa te wa ladian na. Kọye. Iyo. Iye, mudia, mudia na. Bẹghe te ima wa ladian na, uwẹ na wa rre na. Ke ma ya ladian nene. Ẹ, I ma like emwi nana o. I ma kakama, I ma ho ne family wẹ rhọkpa degbe a rrie owa mwẹ. I gualọ, ẹ ye mwẹ ye, rhunmwuda wẹ mẹ ma rre iran. Iye, emwi ne ọ do gha ye ọvbokhan mwẹ do gha mu ohu, I ma gualọ. Uwẹ mu wẹ do gha rrie owa, I gha sẹ odọ do miẹn mọ. Sunday. Iye. Ako yẹse. Yẹse, ne uwa ma. Sunday. Iye. Egbe kue rran wẹ? Egbe rran mwẹ ye, I wa ma. Egbe ma rran wẹ. Egbe. Ẹre gba wẹ. Ẹre gba wẹ Sunday. Wẹ ma te gbe ẹre nian. I wẹ ne uwa rrie owa ya do miẹn, ne uwa ye ọvbokhan mu wẹ, ọvbokhan mwẹ mu wẹ, I ma like ẹre. Ẹre ma gba nu mwẹ. Ọvbokhan wẹ. Ọ wẹ ne ima ghẹ ghi la owa na. I wu wẹ ne Sunday rẹn rọnmwẹ, ẹ i vbe ọmọ. Iye, ọnii a ta na, I wẹ ne uwa rrie owa, I ya do miẹn. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ rhie obọ yọ ne ọ ta, ọ hẹ o, rhie iyobọ yọ, wa, yo ni. Imẹ wẹ khian ọnii a ta na, wẹ a rrie owa, I ya do miẹn, emwi ne ọ do gha ya mwẹ mu, ọvbokhan mwẹ mu, I ma like ẹre. Ah. Ẹmwata gele nọ wẹ ẹdẹ na wa wu ta wuya. Are, u khọn ya? Iye, I wẹ ima ne uwa rrie owa, I wẹ a do miẹn uwa. Emwi ne ọ ye ọvbokhan mwẹ do gha mu, I like ẹre. Ah, ẹrẹrẹ ko gba nuẹn. Mọ kha, mọ biọ. Irẹn ye mọ kha. A rrie owa, ma rre. Iya, ena je na mẹ ye ju wẹ vbe na. I wẹ a rre ye, a rre. Iju wẹ mẹ ye ki. Sunday, ọvbokhan wẹ ne ima la owa. Ẹ rrie ọkha, I wẹ a rrie owa. Uwẹ rọnmwẹ, iya ivbi ọmọ rọnmwẹ. Iye, ya do miẹn. Ẹ wọ yi mẹ, wẹ a rrie owa, ya do miẹn. Wọ ru ọnọ na. Emwi ne ọ ladian ru ọnọ na, I wẹ ne I khian vbọ rre. Iwu ne u dan, emwi dan ne ọ kọ ne u ladian gbe ne u khian vbọ rre. Sunday ne imẹ a rrie owa, ne I la owa vbe zẹ vbene ọ khan kha, u ye obọ ye ne ọ khan kha. I rrie owa. I rrie owa, ya tama ivbi iyuẹ ni kẹre. I vbe ya tama ẹgbẹ mwẹ, vbe tama ẹgbẹ ra. Wẹ ne Sunday khare wẹ, ne ima rhọkpa ghẹ ghi la owa o, ne owẹ mieke na mu ọvbokhan. Ọvbokhan wẹ ne ima ghẹ ghi la owa. Ighẹ uwẹ rẹn rọnmwẹ, ẹ i ma ne ivbi ọmọ rẹn rọnmwẹ. Iye, a rrie owa, irẹn emwi ne I ru, a rrie owa ya do miẹn. Ma ghi dee o, avbe ọmọ, ẹgui, I ghi dee mọ, ọ dọ nu wọn mwẹ. Ọkọ tutu, ó lẹ́sìn ló ní ẹ̀sìn. Ite oníwọ̀n, unu ma kuvekue, vbene Osa ya miẹn vbe fa. Ite oníwọ̀n, unu ma kuvekue, uwu ye ne Osa na miẹn vbe fa. Emọ na gba vbe ima ya kugbe. Wẹ gu guan vbe nian. Imẹ ghi mẹ biẹ. Na o, ijo, ine a yi mẹ o nian. Iye. Hey, my dear. Koyo. Ija mi wẹ a. Ija mi, ija mi, ija mi, ija mi, ija. Okay. Get up. Gbagbe, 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 gbagbe. Iye, ma mu di sha. Iye bi khin na o. Thank you. Ọlọgba wẹ te. Ah. Tete ija mi wẹ ba wo. Wa ghe, u gu kpo ke fi gbogbo ya. Eh? Wa wa so na rre school. I wa ya rre school, wa ke water ba. Erha wo. Okay. Iyuẹ wo. Iyuẹ wo. Jesus. Baba. Okay. Ẹ ti mẹ ija mu wẹ ba je, erha mi jọ khin a miẹn. Eh? Iran ghi a miẹn. Oh my God. Okay, right now. Ẹ gbe ike pure water one. Ya wa, ya ni wo ni wo, a ni wa, wo na bi yo, a ni wa. Eh? Jọkẹ mẹ. Na, eh? A ni wa. Wa scanner ye, eh? U de card na nẹ. Wo na ya call me, wa. Yo ni gbe ra guan. Wo understand me, eh? Ẹ i khian miẹn wa ghe wẹ ne wa a rrie owa nian. Oya. Oya. A rrie owa. Wa a rrie owa. Baba na. Ah! Ah, Jesus, wẹ wa wẹ sẹ. I ti gbọmọ baba na wo. Ah! Jesus. My dear. Why you no want to baba na? Baba mi ya wa do ke wa ni ta moto gbo a. Eh? Ah! Okay. Okay.